Premier League game week ke-10. Aku man, Arsenal kan. Kalau kata Arsenal tak menang, aku rasa tu memang bad weekend lah. Memang selalu bad weekend. Masalahnya after international break, kita kibak separuh. aku tak rasa lagi good weekend ni. Aku tak rasa lagi first kali dengan Bournemouth kalah. Sejak balik tu kan. Sejak after international break kalah. Lepas tu dengan Liverpool pun kira tak menang lah kan. So bad weekend lah. Lepas tu minggu ni bad weekend lagi. Aku rasa minggu depan kalau kalah dengan Chelsea cukup sebulan bad weekend. Betul. Memang terrible lah. Aku rasa terrible performance against Newcastle. Tapi apa yang lebih terriblenya, aku macam can see it coming. Apa dia? Aku can see coming. Macam aku boleh nampak benda ni jadi. Tu benda yang sangat merisaukan. Tapi sebelum kita start, jangan lupa guys, subscribe dulu channel Bias Gunners ni. Sekarang kita dah reach 81k, 82k. So target kita bulan ni adalah untuk reach 9k. Kita perlukan lagi 800 subscriber sepanjang bulan 11 ni, supaya kita boleh reach 10k pada penghujung tahun ni. So promote lah kat grup WhatsApp, grup Telegram, grup Facebook, semua grup sahabat anda, semua carilah Fan Arsenal supaya kita boleh komplain kat sini lah. Okay. Komplain kat sini. Aku entah apa yang aku tak puas hati lah dengan Arteta dengan Arsenal ni. Bila tahun aku decide nak buat channel Arsenal, time tu hang barai. Aku time bagus Arsenal bagus tahun lepas, tak Arsenal bagus 2 tahun lepas, aku tak tertib pula. Aku rasa hang badi ya. Badi kot, kita badi. Aku. Betul lah. Okay. Okay, so Arsenal against Newcastle, macam aku mention sebelum ni, tahun lepas dah pernah kalah dah. 1-0 tapi dekat Emirates. So bila lawan dekat St. James Park, musim lepas Arsenal balas dendam lah, menang 3-1 kot. Kali ni Arsenal kalah dekat St. James Park 1-0. So aku tanya hang lah, hang macam before the game hang optimis lah untuk menang, dan bila Newcastle score, hang macam dah ada flashback benda ni akan repeat itself? Aku nak kata optimis, aku tak optimis. Aku tahu kalau pergi St. James Park, Park, kita nak menang lah. Kita nak menang lah. Tapi aku tahu kalau pergi St. James Park ni memang susah sikit lah kan. Memang aku rasa very very tough opponent lah. Sejak pada bila Arsenal kejar top 4 ke apa semua kan. Memang mereka very tough opponent. Aku ingat Arsenal nak kejar top 4, tapi in the end Arsenal kalah dengan Newcastle juga masa tu dekat St. James Park kan. So bagi aku tahu game ni akan tough. And dengan injury yang Arsenal ada tu kan, dengan Odegaard tak ada, sekarang ni Ben White malam tu tak ada, siapa lagi player-player yang aku rasa penting lah untuk Arsenal ni, tak ada. Tapi aku still masuk game tu dengan positif lah, sebab aku tahu Arsenal ni kuat je, bagus je. Cuma kalau bodoh tu bodoh terus ya. And game tu dia masuk dalam Newcastle, dia jadi macam bodoh terus ya. First kali ni Arteta masuk. Tak pernah, aku rasa under dia tak pernah aku tengok main 4-4-2 tiba-tiba masuk dalam game tu 4-4-2. Apa cerita? Bila 4-4-2 ni, hantar kenapa masa Chelsea masuk, Abramovich ambil Mourinho masuk, apa Mourinho buat? Mourinho tukar daripada traditional team semua pakai 4-4-2 masa tu. Wenger pun pakai 4-4-2, Ferguson pun pakai 4-4-2. Jose Mourinho masuk dengan 4-3-3. Dia masuk tu kan. Bila dia main 4-3-3, dia constrict the midfield, dia tambah personnel dekat midfield tu, menyebabkan tak ada team yang boleh nak fight depa dekat midfield, sebab depa ada midfield player banyak. And disebabkan sebab tu kata Jose Mourinho ni revolutionize Premier League. Lepas dia masuk tu, semua main satu striker. Mana ada main 2 striker dah, kecuali Big Sam, siapa Sean Dyche yang tu lah. Tim bawah lah kan. Kita tim besar. So bila tiba-tiba aku tengok line up tu 4-4-2, aku terkejut gila kan. Sebab tengok apa Newcastle dah hantar kat tengah tu ada Joelinton, Gumares, Longstaff, lepas tu ada Willock kat situ kan. Mereka duduk macam basically one line je. Defensive minded semua duduk one line je. Bila bola dekat Partey ke, dekat Rice bukan lah, dekat siapa Timber ke apa, mereka tak boleh nak slice bola tu kat tengah, sebab tiba-tiba nampak crowded kan tau. Kalau aku player kan, aku nampak line hitam putih kat depan aku kan. Susah nak nampak merah ada celah-celah satu tu ada Declan Rice kat tu. Jadi bila setiap kali cuba nak throw ball dekat Declan Rice kat situ, kena intercept. Newcastle turnover. Memang masa tu overcrowded je lah apa Newcastle punya midfield, menyebabkan Arsenal crumble kat midfield, cuba nak main tepi, tapi bila pi tepi, the moment bola pi tepi dapat kat Saka atau Martinelli, 3 orang akan masuk terus dekat Saka, 3 orang akan masuk terus. Memang aku puji Newcastle, game tu depa very very structured lah. Disiplin. Very very discipline. So menyebabkan Arsenal pun buntu. Bila buntu hantar cross ikut suka hati, tapi cross pula
Hang kena faham bila Arsenal bila nak cross kadang-kadang Havertz tak ada kat tengah, Havertz duduk kat tepi tengah duk buka ruang kan. So jadi dia jadi problematic lah in the end. First bagi aku formation tu dah salah dah kat Arteta. Dia ilmu lebih banyak daripada aku lah kan. Dia ilmu lebih. Aku tak kata aku ni pandai kan. Tidak, aku jadi coach Malaysia dah kan. Dah level Kim Panggung lah. Ganti Wilshere. Dia ganti Wilshere lah. Dia memang pandai daripada aku lah. Tapi bagi aku that day lawan Newcastle taktikal dia salah. Aku tak tahu nak complain macam mana. First kali lawan against Newcastle ni, somehow bila Newcastle lawan dengan Arsenal, tiba-tiba jadi power. Tiba-tiba jadi terror. Sebab aku cakap sekarang Arsenal kalah. Minggu depan aku rasa dia lawan Forest. Dia kalah dengan Forest. Aku cakap apa, kalah kat St. James Park lah 1-0. Aku terbalik lah. Dekat Jugador pun dah cakap. Aku dah terbalik lah. Kalau 1-0 yang tiba 4-1 tu dekat Arsenal. So aku silap lah. Okay, so cerita dah sekarang Newcastle dengan Arsenal tiba-tiba dia akan jadi solid. Lepas tu nanti dengan minggu depan aku rasa lawan dengan Forest tiba-tiba dia akan menang. Dan bila aku nampak dalam game ni, aku macam can see coming. Masa 0-0 aku nampak Arsenal macam biasa, boleh control game pun semua. So benda bermula masa parti buat mistake lah. Dia tanduk bagi dekat Newcastle. Lepas tu Isak dapat bola, Isak buka Gordon, tapi Gordon cross memang perfect, sangat-sangat perfect. Lepas tu Isak tanduk skor. Masalah bermula takat tu. Hantar 0-0 lawan Newcastle susah, tapi okey lagi sebab dua-dua tim tengah chasing goal. Dua-dua tim akan open. Tapi bila Newcastle lawan big team, dia score dulu, Ken salam bagi tak hang. Dia makan camping, dia akan disiplin. Dah, aku tak mau komplain orang mid defend ke apa. So, orang kata Arsenal da'ats. Ni adalah da'ats yang sebenar. Newcastle. So nothing wrong being da'ats lah, sebab Arsenal bigger than them. So depa kena do whatever untuk menang 3 points. Aku tak nak complain on that. So aku bagi kredit kat Newcastle sebab depa disiplin. Tapi masalah adalah pada Arsenal. Kenapa hang concede dulu? So hantar concede dulu, aku rasa memang mountain to climb lah against Newcastle. So aku macam contoh setiap 10 minit kan aku kata tolong score. Aku doa score, minta score before half time supaya game even balik. Sebab aku tahu at any point bila Arsenal score, Newcastle akan kejap game. Betul. Bila Newcastle akan kejap game, Arsenal akan ada more space dan Arsenal akan dapat score gol lah. Betul. So memang payah. So kat sini aku nak share, nampak satu grafik yang TNT Sport depa share. Aku nak compare minggu ni ada dua big team kalah lah. Arsenal kalah dengan Newcastle, dengan Man City kalah dengan Bournemouth. So kalau aku rather untuk be in losing position, untuk kalah, aku rather be Man City. Sebab hang nampak macam Man City kalah, in the end depa try. In the end depa try, macam depa pegang game, depa ada chance untuk equalize, and in fact depa score. Dia score, and after that Haaland try. At any point dalam game Arsenal tu, aku tak nampak Arsenal cuba untuk Arsenal akan dapat peluang untuk score sampai Declan Rice miss that chance yang Saka cross tu. Dan so tengok grafik ni yang aku share ni adalah passing sequence Arsenal dalam second half, di mana Arsenal kejap game for second half. Mostly passing dekat dalam middle third, lepas tu passing dekat half space, tak ada passing into the penalty box. Memang tak ada passing into the penalty box. Nak create chance macam mana? So nak pride orang pegang many position, move the ball around. Lepas tu bila hang terlepas bola, kena counter attack, penat nak kena turun bawah. Tapi aku rasa bila Arsenal kalah dalam game Newcastle tu, the reason sebab Arsenal tak put ball into the box lah. Betul ya. Sebab bagi aku, kalau hang susah nak penetrate, sepatutnya go to plan B lah. Which is sebab tu hang ambil striker yang hantar striker yang besar-besar macam Havertz kat tengah tu. Sebab tu hang ada player tinggi macam Mikel Merino, macam ada Declan Rice kat tengah-tengah tu. Sebab the moment bila hang cuba nak tebuk depa susah. Declan hantar bola setiap kali dapat kat Saka, aku cakap apa, dalam hati aku cakap apa, hang try lah beat ni, sebab kalau bola ni tak dapat cross, tak ada track pun kan. Jadi bagi aku hang boleh letak, hang cross je tengah, kalau Mak Saleh panggil Hail Mary lah kan. Lepas tu harap je lah player macam Havertz dah boleh tahu. Tapi masalahnya masa build up, Havertz dia takkan duduk daripada tengah, kat tengah. Dia duduk support kat Saka. Bagi aku benda tu tak nak masalah kan. Plan A hang adalah macam tu. Tapi bila plan A hang tak jadi, hang kena ada B dengan C kan. Jadi tambah pula hang tengah kejar game. Tengok macam Manchester City, depa cuba main
tolak tepi, tolak sana, kiri kanan. Bila depa tak jadi apa depa buat? Depa cross tengah kan. Tengok Haaland ke kan, tengok semalam Gvardiol dapat peluang, dapat tanduk apa semua depa cuba nak masukkan bola ke tengah. Tapi Arsenal basically minit 85 baru nak yang Saka bawa cross. Bawa cross kat tengah. Baru Saka cuba nak try pi cross kat tengah, cross kat tengah. Dan apa yang sakit hati bila cross tu lawa pula tu. Apa kalau hang cuba cross daripada awal? Maksud aku faham lah bila cross tu more risky and hang more prone to counter attack bila tak dapat. Tapi hang nampak bila Saka cross macam mana, negara hampir skor. So kalau hang buat daripada minit 50 60, tapi apa yang Arsenal cuba buat pas serang tanpa penetrate into penalty box memang tak boleh jadi apa lah. Dan sampailah satu moment tu Arteta pun sedap lah yang Arsenal ni, kalau aku nak boleh summarize, flat, very very flat dalam game tu. Tak inspired tak inspired, tak kreatif. Sampai satu masa tu Arteta decide untuk bawa masuk Nwaneri. Semua orang komen kan, kat orang komen kata bagilah masuk Nwaneri, bagi Nwaneri start. Aku no complain about that, tapi aku rasa he's not ready. Kan aku nak untuk start tak ready dengan Newcastle pula tu. Lepas tu bila nak chasing game lawan Newcastle away, memang not for him lah. Memang not for him. Dan aku tahu kenapa Arteta bawa masuk dia. Sebab kalau nampak balik Arsenal tak ada threat dalam penalty box. So bila Nwaneri masuk, Arteta macam letak dia sebagai number 10. Apa yang Arteta nak dia buat adalah play between two defenders, ataupun play orang kata between the pockets lah, in the pockets macam tu. Macam receive the ball between the lines. Tu two words dalam bahasa Inggeris lah. Lepas tu bila receive ball between two defenders, dia boleh masuk dalam penalty box and create problem lah. Masalah bila dia masuk awal-awal, aku tak complain dia, Arsenal main macam 10 orang. Serius aku beritahu kat hang. So kalau down kepada aku rather bagi Trossard stay, bagi Trossard tak keluar lah, Trossard main sampai full game. Tapi hang kena sedar Nwaneri kan, Nwaneri ni aku rasa dia Foden untuk Arsenal lah. Tapi kita semua nak Nwaneri jadi better player, betul tak? Kita nak jadi good playmaker, boleh score goal untuk Arsenal. Hang kena terima ni part of the process. Ni part of learning process, dan takkan nak bagi dia menang every game. So bila dia masuk dalam ni, dia kena rasa juga dia masuk dia tak function. Dia kena rasa juga dia masuk tu dia tak perform, supaya after this dia boleh perform lah. Cuma kalau down tu aku rasa dia tak ready lagi on that game. Aku ready Trossard yang main. Tapi bila dia dah masuk, aku rasa dia grow into the game juga. Ada. Dia after mungkin 10 minit lah, lepas bukan 5 minit tu dia masuk, nampak macam dia macam Odegaard lah dekat kawasan untuk Saka. Dia support Saka kat situ. Sebab aku abang betul kita memang rindu kan Odegaard untuk Opa sejak daripada injured tu kan. Chance creation Arsenal sejak lawan Spurs tak silap aku memang very very low bila Odegaard tak ada. Defensive side pun teruk, tak ada Odegaard. Aku rasa sekarang ni the leading the press sekarang adalah Kai Havertz kan. Tapi Kai Havertz leading the press tak sebaik macam mana Odegaard leading the press lah. Yang tu first phase of defense Arsenal sebenarnya aku rasa tu yang menyebabkan turnover sekarang ni pun Arsenal concede 6 game in row lah. No clean sheet. No clean sheet kan. Arsenal last season best defense in the world lah basically. Tak best defense tu pun top 3 lah. Betul tak? Tadi bila season ni sejak Odegaard tak ada, nampak macam bola asyik bola. Aku geram kau bila bola, which is an improvement lah bagi aku. Bola sebiji pun hang stress kan. Tapi bagi bila Havertz sekarang, bila Nwaneri pegang ni, nampak macam dia grow into the game macam kan. Dia support Saka macam mana Odegaard support Saka. Sebab Saka bila kena cram dengan 3 player, apa Merino apa sebelum ni, dia tak tolong, tak boleh nak tolong dekat sangat dengan Saka sebab macam positioning dia tak betul untuk receive bola daripada Saka tu balik. Nwaneri okey dah. And dia in fact dapat create banyak chance. Dia pun ada shoot satu kan walaupun bola tu melambung. Basically shoot dia tu adalah macam mana lawan Preston ke bawah ni dapat skor kan. Tapi dia dapat kawasan yang sama, dia shoot tapi kali ni ke laut lah kan. Aku tak salahkan Nwaneri. Aku kata dia nak main pun okey game tu kan, sebab in the end Arsenal memang buntu, tak boleh nak create chances pun kan. Sebab tu Arteta masukkan dia. Tapi bila hang hantar player untuk chasing the game lawan dengan physical side, Newcastle punya physical side, susah lah biar player muda macam ni. Jangan hentam dia pula. Janganlah. Lepas tu dekat Twitter tengok dia hentam-hentam dia. Bagi aku don't lah. Brother umur 17 bro. Umur 17 nak suruh 17 api lawan dengan Kumaran gila. Lepas tu Han nak macam every game kalau dia keluar dia nak
bila dia masuk, hang nak dia create something magical lah. Tiba-tiba boleh Arsenal menang 2-1 balik. Bagi aku ni good learning process untuk dia kan. After this mungkin dia akan brush up dia punya game. Dia tahu macam mana, dia tahu experience dia macam mana bila terlibat dalam game-game tertentu. Ya, itu betul, itu penting. Ya, dia tu. So lepas ni Noneri akan flourish lah. Basically aku harap dia akan flourish lah, sebab aku nampak talent tu besar lah. Talent tu besar lah. Dan Arsenal dah kalah dengan Newcastle. Memang no clean sheet ke apa semua. Sekarang ni kan Arsenal after 10 games, aku cakap tu terang, memang sangat teruk. No sides yang nak ada aspiration nak challenge for the title, drop 8 points awal ni. So kalah against Bournemouth, kalah draw against Liverpool, kalah against Newcastle, dah drop 8 point. For the final 3 games, tak ada side yang challenge for the title akan drop sebanyak point macam ni. Dan aku nak bagi perspektif lah. Sekarang baru 10 game kan, Arsenal drop 50% of the games. Drop point dalam 50% of the game. 50% apa? Ya, daripada 10 game, 5 game Arsenal drop point. So memang sangat teruk lah. So sekarang ni aku nak topik ataupun point aku nak talk about adalah apa jadi dengan defensive side Arsenal. Sebab tahun lepas Arsenal the best defensive side dalam Premier League, one of the best in Europe. Sekarang ni orang semua kat timeline duk kata the best apa? Tengok macam MU lah, the best apa? Nampak macam sama, Spurs lah. Concede goal tak silap aku sama dengan MU. Kan, sama kan. So hang rasa sebab apa? Sebab apa? Aku pun tak tahu. Aku rasa macam aku cakap aku rasa Odegaard. Yalah, the first phase of defense tu lah. Kan, macam aku cakap, apa Havertz sekarang ni leading the line untuk first pressure lah kan. Bila keeper tu dah bola, siapa yang akan decide nak pressure sini. Odegaard dia tahu bila dia pressure kat sini, dia paksa keeper tu untuk passing belah sana. Tapi Havertz dah pressure untuk belah sini. Faham tak? Faham maksud aku kan? Jadi Odegaard ada yang tu. Havertz mungkin tak sebagus Odegaard, sebab tu lah dulu Odegaard yang start the first press. Tapi so bila Havertz start, bila Odegaard yang start the first press, Arsenal punya probability untuk turnover tu tinggi. Jadi menyebabkan defense tak payah buat kerja banyak sangat. Dan bila ada solidify defense, macam ada Partey, ada Declan Rice, menyumbang lebih banyak daripada tekat turnover tu kan. Tapi disebabkan Odegaard injured, Havertz leading the line, which is tak ada lah teruk, tak ada lah bagus kan. Jadi menyebabkan ada player jenis silap ke apa semua ke, press tu tak menjadi ke, menyebabkan dia kena counter attack. And counter attack tu pula kadang-kadang devastating macam tu je kan. Aku rasa still Arsenal boleh jadi one of the best defense di season ni, sebab awal-awal before Odegaard injured tu okey je defense. Sama je defense tu kan. Tapi after lepas dia injured tu, nampak betul-betul ada banyak pressure dekat bahagian tengah. Aku rasa macam ni lah. Odegaard memang sangat-sangat penting untuk Arsenal. Tapi untuk game lawan Newcastle tu, aku no complain about defensive department. Nak salahkan siapa? Tak ada. Aku rasa Gabriel, Saliba, Timber, tak Partey semua okey. Partey except yang dia buat tanduk mistake tu lah. Kalau nak complain Zinchenko kot lepas dia masuk yang sepak tak kena lah. Bukan sepak tak kena, angkat kepala, tengah scan bola sepak tak kena. Sepak tak kena. Aku tak boleh lah. Aku tak gila dia ni. Masa tu dah lah first Premier League appearance season ni. Atau tengah scan sepak tak kena tu, defend dapat forward dapat terus nak counter. Aku kata Zinchenko nasib baik lepas tu dapat corner je lagu. Nasib baik corner tu pun tak score. Kalau tak aku salahkan dia. Kau salahkan dia. Aku on defensive side no complain. Maybe offensive side kena be more creative. So kat sini aku nak highlight kepentingan Odegaard lah. Tengok kat sini statistik yang Sky Sport keluarkan kan. Odegaard ada jarang injured lah. Jarang injured untuk Arsenal. Dia main 38 game dengan Arsenal selama ni. Arsenal menang 28 game. Lepas tu kalau sekarang ni Odegaard tak ada dengan Arsenal 10 game, Arsenal hanya menang 5 game. So kalau ikut percentage win rate, kalau Odegaard ada, Arsenal menang hampir 74%. Kalau Odegaard tak ada, Arsenal menang hanya 50% of the game. Sama lah sekarang. Tengok 10 game 5 game drop point 50% lah tu. So yang tu dari segi menang atau kalah. Tapi yang paling penting sekali metrik in term of goals dan juga goal conceded lah. So bila Odegaard ada, Arsenal score 2.3 per game. Dan Odegaard tak ada, Arsenal hanya score 2 per game. Tapi yang paling penting sekali, bila Odegaard ada, Arsenal hanya concede 0.7, iaitu less than 1. Bila Odegaard tak ada, Arsenal concede 1.2. Maksudnya apa? Setiap 90 minit Arsenal concede gol lah. Mesti ada bola. Confirm concede lah. Betul ya sekarang 6 game lah tak clean sheet. Betul ya tu. Memang betul-betul start ni gila lah. So ni underline kepentingan Odegaard kepada Arsenal. Mungkin orang tanya, dia ni attacking player, apa kaitan dengan defense apa semua. So mai aku explain. So bila Odegaard ada, Odegaard adalah a player yang ensure
that masa Arsenal dalam build up, Arsenal tak terlepas bola. Ball retention lah. Ball retention. So normally siapa yang akan pick up bola daripada CDM? Normally maybe kadang-kadang Partey, kadang-kadang Rice. Lepas tu apa yang dia buat? Dia pass kat Odegaard. Odegaard aku hang, dia punya perfect tu normally bila dia nak pass kat Saka sampai. Nak chance ke Martinelli sampai. So bila Arsenal dalam transition, words yang jurnalis guna, Arsenal move the game from right to left hand side ataupun change game from left to right, very very smooth bila Odegaard ada. So bila smooth, apa yang intention kita nak build up tu sampai. Bila kita sampai, kita bawa bola daripada bawah sampai ke atas, attacking sequence kita tu akan end up dengan shot. So bila attacking sequence kita end up dengan shot, kita dapat corner, which is missile lah untuk Arsenal kan, macam bullet untuk Arsenal, corner, ataupun hang dapat goal kick, kalau hang shot tak kena corner kan, dapat goal kick. So bila goal kick, keeper depa kena sepak goal kick. Bila keeper depa kena sepak goal kick ataupun keeper depa kena buat build up apa semua, kita tinggi di bahagian midfield, kita ada Merino, bla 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 semua, kita ada chance to win the ball in midfield. Win duel in midfield. Sebab bila goal kick goalkeeper depa sepak, tu dah 50-50% chance. Tu 50-50% untuk kita dapat bola ataupun mereka dapat bola kan. So kadang-kadang bola tu daripada goal kick depa tak lepas pun area Arsenal. So Arsenal dapat bola balik, kontrol balik sampailah habis game. Kiranya opponent ni lemah dengan Arsenal buat depa lemah, macam suffocate lah orang panggil. So bila Odegaard tak ada dalam build up Arsenal, next kat jalan terlepas, kena counter. Orang yang naik kena turun balik, penat lah. Lepas tu depa try depa dapat corner. Ada danger untuk Arsenal. Sebab tu nampak Arsenal concede goal yang banyak season ni daripada set piece dan sebagainya. So itulah penting playmaker macam Odegaard ni, bila dia ensure smooth transition dalam gameplay Arsenal. So dengar kata Odegaard ni bakal return lawan Inter. So aku expect Arsenal untuk improve lah. Tapi still tak, dia return Inter. Aku dengar Norway nak panggil dia. Tak boleh lah. Norway hang pun pasal apa? Nation League je kau? Tak tahulah. Kau World Cup qualifier? Dah, Nation League. Mana mampu pi lah. Nation League hang tak menang Tengok. Hang bukan big country pun kalau World Cup tahu lah. So aku harap dia return. Mungkin Arteta pun kata tak selalu pergi return. Saya Norway panggil pula. Itulah aku rasa. Okay, so tapi aku tak mau jadikan Odegaard sebagai alasan lah. Cuma aku share kat sini, memang bila dia tak ada, Arsenal main teruk memang bila dia tak ada start menurun. Tapi itu bukan alasan. Sebab bila nampak rival kita Man City musim lepas hilang Kevin De Bruyne, playmaker juga, tapi dia pun win the league. So apa yang nak bagi alasan, apa yang Arsenal buat dalam transfer window. And apa backup plan bila Odegaard injured? Hang tak plan ke bila Saka injured apa Arsenal jadi? Dan bila Odegaard injured, apa Arsenal jadi? And so sekat pasal apa Arsenal jadi, hang still rasa Arsenal title contender? Boleh lagi lah. Sebab statistik from aku share statistik dulu lah sebelum kita discuss. Statistik from Sky Sport think otherwise lah. Sebab first kali after 10 games, tak ada Arsenal sekarang 10 game hanya 18 mata. Tak ada sides dalam Premier League yang ada 18 mata, lepas tu boleh turn around menang liga, kecuali Man City. Tu pun sekali mereka buat pada tahun 2020-2021. So normally kelab-kelab yang menang liga masa mereka dalam first 10 game 24 mata, 26, 28 mata, exactly position City dengan Liverpool sekarang. So Arsenal hanya 18 mata. The only side yang turn around di situation adalah Man City sahaja. Dan kedua, tak ada team yang pernah overturn 6 point gap. Arsenal ada 7 point gap dengan Liverpool selepas 10 games. Tak ada sides yang pernah overturn more than 6 point at this point selepas 10 game untuk menang liga. So basically kalau kata Arsenal berjaya turn around dan menang liga, Arsenal buat rekod lah. So basically kalau macam ni lah, kalau Arsenal tiba-tiba menang liga ni, Liverpool botol lah. Itu cerita dah. So depending on hang punya mentality macam mana. Kalau hampa fan Arsenal kat sini, hampa optimistik, hampa akan rasa Arsenal create new record lah. 7 point deficit boleh menang liga. Tak pernah orang buat lagi. Selalunya 6 point saja max untuk turn around. Kalau kata numbers don't lie, Arsenal hampa boleh lupakan. Betul lah. Numbers don't lie, tapi aku still optimistik lah. Tak ada lah, not the best start of the season lah. Tapi last season pun tengok pun not the best start of the season kot. Tapi start January Arsenal go ham, tiba team, and lah kali sampai hujung season kan. So aku harap
kena turnover lah. Kena turnover by this weekend punya game lah, Chelsea punya game. Chelsea versus Arsenal ni menyebabkan Arsenal wajib menang lah. Last season kita tahu dekat Stamford, ni main kat Stamford Bridge kan. Kan kita tahu very very tough game untuk Arsenal. Arsenal kena 2-0 dulu tapi comeback 2-2, mistake daripada Sanchez. Arsenal kena masuk game ni dengan aku rasa kena score goal dulu. Kena score goal dulu sebab Chelsea punya attack bukan main-main. Depa akan dapat skor gol 1 ke macam apa kan. So Arsenal kena skor 2 gol minimum. Jadi aku harap Arsenal pergi Stamford Bridge ni bukan hanya untuk cari 1 point lagi lah kan. Kena cari 3 point. And game Arsenal lawan Chelsea ni, London Derby ni jadi game yang wajib menang untuk Arsenal. Ya, apa yang aku nak rasa sekarang, aku tak fikir pasal winning the league or something. Aku hanya fikir win next game. Itu apa yang Arsenal kena buat. Dan kalau Arsenal nak ada chance untuk win the league, challenge for the title ke apa, kena menang almost all. Dan kena harap Liverpool dengan Man City drop point lah. And for that to happen, Arsenal kena menang against Chelsea dulu. And then turn around the season lah. Dan kena buat win run yang kita tak bisa nampak. Memang kena buat macam tu. Sebab terlepas dah rekod terlepas rekod. So hang kena break that. Hang kena break that record. Sebab apa yang aku rasa lah, first kali Arsenal ada bulan yang sangat teruk lah. Bukan bulan lah, sebab dia bulan 10 dengan bulan 11, after international break lah. Masuk after international break memang sangat teruk. 3 game semua kita drop point. So against Chelsea tolonglah jangan drop point. Against Chelsea kena menang. Dan after main pada international break, kena menang almost semua lah. Sebab aku tengok kan kat Twitter, dia kata Arsenal sekarang ada the only side in the main semua top 10. Arsenal main 10 game 10 game tu adalah top 10 Premier League. So after this, before 19 game, Arsenal akan main semua team below daripada 10 lah. So aku harap Arsenal menang semua. Kena menang semua. Aku tak kisah Chelsea ke MU lah, kena menang semua untuk ada breeding chance untuk kejar Man City dengan Liverpool. Tapi kat sini aku nak note satu point yang sangat penting untuk Arsenal. Hang kena manuver bulan 11 ni, hang kena cuba menang. Kena menang lah every single Premier League game. Sebab dalam bulan 12, advantage untuk Arsenal adalah Arsenal tak keluar langsung pada London. Betul. Sebab bulan 11 ni masalahnya, bulan 11 ni tak silap aku 1 home game je bro. 1 home game ya? 1 game. Yang lain semua away. Okay, ni 2 lah. Newcastle dengan Chelsea away. After that home game. Lagipun bulan 11 tak banyak game lah. Sebab Chelsea last, lepas tu international break. 2 weeks. Lepas tu main after 2 weeks tu mungkin 1 EPL games je. Aku tak tahu lawan siapa. Tapi bulan 12 Arsenal tak keluar langsung daripada London. Tak payah travel banyak. Tak kisahlah Carabao. Sebab Carabao lawan Palace. Palace London. Champions League semua main ke Emirates. Premier League semua London. Ni yang tengok next game Arsenal adalah lawan Inter Milan away, Chelsea away, which is London lah, tak jauh mana tapi stay away. Not saja home. Lepas tu Sporting away, West Ham away 1 Disember. West Ham London. London. So Disember sampai ke New Year Arsenal main kat London sahaja. So mungkin lah tak ada factor apa sangat London or something apa, tapi key tak point kat sini tak penat. Walaupun sebab kita tahu bulan 12 busy. So bila 12 busy ni sebab ada Boxing Day. Lepas tu sekarang ni kita masuk Carabao. Kalau kita menang kita mungkin masuk semi. Lepas tu Champions League. So the last thing yang kita nak adalah kena travel jauh. So sekarang advantage yang Arsenal ada hanya main di London. Tak ada lah nah advantage kat apa. Kalau hang lawan opponent susah-susah juga. Tapi point yang kat sini at least tak payah travel banyak, tak penat. Hanya pi lawan, malam tu boleh sampai rumah, tidur, training. So aku expect from now until January Arsenal kena menang semua Premier League game lah. Aku tak boleh sorry lah, aku tak tahu lah dia ludut ke apa something ke apa. No more drop point lah bro. Sebab macam apa fan kat Twitter kata this is annual 3 game in a row drop point setiap tahun akan ada kan. So dah sampai dah masa dah drop dah. Lepas ni tak drop lah. And tu lah harapan aku, guna advantage untuk stay di London ni sebagai masa tu nak push. Sebab orang kata hang tak boleh jauh sangat time Christmas. Kalau Christmas ni hang tak dekat dengan Liverpool, hang tak dekat dengan Man City, aku rasa bye-bye lah. Bye-bye lah. So tengok sekarang dah dekat 30 minit memang betul-betul run lah. Apa semua tu masalah lah, tahu. Dah 3 minggu run ni. Penat So tolonglah menang against Chelsea. So fan-fan Bayern Gunners dan fan Arsenal, aku nak dengar pendapat apa. First kali apa kesilapan Arteta dalam game tu, dan patutkah Nwaneri main? Dan ketiga, after this patutkah Merino main?
ataupun patut Merino tak main, Partey je masuk CDM tu dan bubuh right back yang natural lah. Itu aku nak dengar 3 poin tu, komen kat bawah. Subscribe Bias Gunners. Thanks for watching. I will see you guys in a bit. Take care and peace.